dans une malle ou dans un précieux coffre d'ébène, je rangerai et je conserverai tous les vêtements de ma vie. Les bleus d'abord, ensuite les rouges, les plus beaux, puis les jaunes et enfin de nouveau les bleus. Mais cela plus passé que les premiers. Je les conserverai avec piété et grande tristesse. Quand je serai vêtu de noir et que j'habiterai une pièce sombre dans une maison noire, j'ouvrirai parfois mon coffre. Je le ferai avec joie, avec passion, avec désespoir. Je contemplerai les vêtements et je me rappellerai la grande fête qui sera alors tout à fait finie. Tout à fait finie. Les coffres épars dans les pièces, les assiettes et les verres en morceaux sur le sol, toutes les bougies brûlées jusqu'au bout, tout le vin bu, les invités repartis, quelques-uns fatigués resteront là, assis, solitaires comme moi, dans les sombres demeures, et d'autres, plus fatigués encore, seront allés se coucher.